Ò, tha i dorcha a-muigh. 'S tha sinne a' dol air safari feuch dè na h-ainmhidhean a chì sinn a-muigh san dorchadas. Nuair a bhios sinne a' dol a chadal air an oidhche, bidh cuid de dh'ainmhidhean dìreach a' dùsgadh agus bidh iadsan an dùisg fad na h-oidhche. An uair sin, bidh iad a' cadal tron latha nuair a bhios sinne nar dùisg. A bheil thu a' faicinn sìon, a Charaidh? Ò, tha! Cailleach-oidhche ann an craobh. Twit twoo! Thuirt a' chailleach-oidhche. Ò, fuirich ort. Tha mise a' faicinn ainmhidh a bhios tric a' cadal tron latha agus i bun-os-cionn. Bun-os-cionn? An e ialtag a th' ann? 'S e! Bidh ialtagan a' sgèith timcheall tron oidhche is a' sireadh biadh is uisge. Ò, seall! Tha sionnach thall an siud. Bidh sionnaich a' sealg tron oidhche, ach bidh sinn uaireannan gam faicinn tron latha cuideachd. Ò, seall! Tha mise a' faicinn gràineag. Ò, bidh gràineag a-muigh a' sireadh biadh an-dràsta cuideachd. Bidh i ag ithe bhiastagan is bhoiteagan.